Bueno, otro año escolar, a ver dónde me siento este año. Ey, pará, capo, depende de tu personalidad dónde te vas a sentar. ¿Cómo mi personalidad? ¿Qué querés, sentarte adelante de todo para ser el favorito de la profe? Profe, había tarea. ¡Muy bien, alumno! En algún momento del año ese lugar me va a servir, pero es muy adelante. Si no, también tenés el punto medio. Normalmente la profe no registra ese sector. A, B, C, después ¿qué sigue? F. Muy bien. No, tampoco quiero ser como el hermano del medio. Si no, también podés ser el de la pared. Por lo general es el lugar indicado para dormir. Una suite 5 estrellas. Uy, quiero ese. Espera, todavía no te emociones. Faltan los pibes del fondo. Los pibes del fondo son los dueños del aula. Manejan los tiempos de la clase. Chicos, ¿comenzamos con la clase? Sí, terminamos la factura y la arrancamos, profe.